Tini Mandai 11 Bidhan Sabha Kendra Block Committee, tini deputation rijaknai, o deputation o phainai joto amchaini takhuk tei bukhuk tongna, chini kobomung ebong chini koimung, chwng tini ni deputation o santipurno bagwi ekbare singhol, singhol wngya tei aboni bagwi joto phainai wngna painai chwng swrai swrai santi khe chini deputation rwi thangnani bagwi joto amchaini phainai wngna haino hai koio chwng. Kuno ayang uyang thangyawi santipurno kwchang kwchang khe deputation rwi thanglainai, abo bagwi joto amchaini phainai wngna haino hai kobokmung jaga tabukgo. Khorokbo pathai dogan paro tongnai wngna ano participate khana bagwi haino hai koijago. Bono deputation rwnani ba himno himnani bagwi tiyar wnglaijak, tei kisa pore nokhornai. Jara tabukbo thangya kho, bono participate khana bagwi haino hai koijago. Hello. Tini, tini, deputation no phainai rwna hai hai koisinai chwng chini deputation rwna kwchang kwchang khe santi khe rwi thangnani bagwi tei single wngya tei tini deputation no phainai rwna hai hai koisiro kwchang kwchang khe chwng deputation rwi thangnani bagwi. Tabukbo dogan pato guri tongnai, lama him tongnai rwna hai hai koinai, norok pato guri thangnani bagwi joto amchaini takhuk tei bukhuk chwngno ang Mandai Block Committee Tipra Motha pokho wngwi nokno hai hai koio, ayang uyang guri tongwi pato guri thangnani bagwi. Tini ni deputation o chwng santipurno bagwi kwchang kwchang khe naithok khe deputation rwlainai, aboni bagwi chwng kunu single wngya. Aboni bagwi nokno koinai, chwng kwchang kwchang khe rwthanani bagwi, chwng Mandai Block Committee Tipra Mothani pokho wngwi tongjak. Jara tabukbo tabuk bini thangya khe, chwngno tabuk bini thana bagwi haino hai tongnai. Lama o tongkhai lama gari gora phaiya khe kisa gari gora birungo. Tabuk chwng nokhorya khe gari gora se birungo light kwrwi. Aboni bagwi joto amchaini takhuk tei bukhuk chwngno tini no deputation o phainai wngna haino hai tongnai chwng. Tabuk bini thangnani bagwi. Tini ni deputation o chwng kwchang kwchang khai rwlai deputation rwnai, jotono single santipurno bagwi deputation rwi thangnani bagwi ang koinai, aboni bagwi joto amchaini takhuk tei bukhuk chwngno jara phainai rwno paiphlaiya hambai ma rwo, chwng kwchang kwchang tei rwi thanglainani bagwi. Hambai. Jara tini 11 Mandai Block Committee pokho tini deputation rwjaknai. O deputation o phainai joto amchaini takhuk tei bukhuk chwngno kwchang kwchang khe chwng deputation rwui thangnani bagwi santipurno bagwi kuno single wngya tei aboni bagwi nokno ma koio. Chini tabukbo deputation o phainai joto amchaini takhuk tei bukhuk chwng norok ayang uyang guri tongwi tabuk bini thangnani bagwi chini deputation ni. lama himna tongwi tongmani wngwi tongkha, norokno siyagra guri tongo, aro thangkhano chanai, pakai bisa. Hambai. Jara chini tinini thang tangna debodorshon phainai rokno chini himbotok himnani borok nokhorjak, joto lama him tongnai ready khe tongbaidi, boni uklogo line bachanani bagwi. Omo chwng puila block digi thangnai, aboni pore block digi guriwi hospital digi thangwi, ar pore chwng thana bwskang phai bathak painai. Joto ayang uyang gari tongnai rokno line o phai bacha phainani bagwi koijago. Chini deputation ni himbotok himnani lama himnani bagwi line bacha laijak, o line o joto bachanani bagwi tiyar tongdi. Chwng chini line bachalai phuru kunu singkolo yawi shanti purno bhabe singkolo yawi khainani bagwi ang onurodh khainai joto amchaini takhuk tei bukhuk tei joto amchaini takhuk tei bukhuk tei phainai rokno chwng singo shanti purno bhabe kwchang kwchang bhabe deputation rwi thangnani bagwi nono koinai heno hai joto amchaini takhuk tei bukhuk rokno jara tabuk ayang uyang guri tongo chini line bachana bagwi ready tongdi jara tabuk bo. Hey, nwng kola. Jekhini khini nang seng siko bo. Lama himna khe joto kebeng wngwi tei. Joto. O kopal.